好，大家好，係啦，今日咧想講啲food science 喎，洋葱嗰啲啦，係啦，咁大家知道洋葱好有益噶嘛，係咁啊介紹呢幾個三個 molecules 啦，係俾大家睇下啲 story 先。咁啊主要咧原來睇就資料咧，主要咧呢啲molecules 咧都係 come from 啲叫organosulfur 喎，organosulfur compounds，同埋中間有個polyphenol 啦，係咁啊睇下佢哋啲chemistry。好，睇第一個先啊，呢個allicin 啦，係啦，咁即係佢有啲 allyl groups 喺度啦，兩邊都有喎 allyl groups，呢個啦，兩個啦，咁啊中間啲 sulfur 喺度啦，係啦，形成一個叫 organosulfur 啦，係啦，本身啲 chemical 咧都好 volatile 噶啦，因為都幾 non-polar 啦，咁啊就容易變 gas 啦，咁我哋會聞到啦，有啲 pungent smell 喎，睇資料 pungent smell 啦，但係有益㗎啦嚇，呢啲 organosulfur compound 對身體好有益喎，即係例如咩啊？可以殺死啲bacteria 啦，cancer 啦，cancer cells 啦，殺死佢哋啦，係啦，呢啲咁嘅好處啦。咁睇資料係啦，喺1944年啦，係啦，就俾一個 team 啦，就 isolate 咗啦，呢個Chester 啦，同埋 John 啦，係啦，佢哋係啲 American 嚟嘅，American organic chemist 啦，咁啊做好多呢方面嘅 research 啦。好，其實呢個都係㗎，this one 都係佢哋ISO 嚟嘅。好，睇埋中間先，中間呢個Fistin 啦，係啦，咁啊低係啦 polyphenol 啦，即係好 polar 喎，反而係啦，即係同嗰兩個organosulfur compounds 啱相反喎，係啦，呢啲好 polar 嘅，係啦，咁啊係啦，都係啲做一啲 antioxidants 啦，可以係啦，主要佢個 function 我相信係啦，咁啊係啦，俾奧地利啦 chemist 啦，Joseph 啦，哇都好早揾到喎嚇，比較早啲啦嚇，比較早啲啦，isolate 咗啦嚇，呢個molecule 啦，係啦，咁啊第三個啦，係啦，呢個大 aniline 啦都係啦，係啦，呢個大 aniline group 啦，係啦 three carbons 啦，咁啊中間有三個 sulfur 添喎，係啦，係啦，睇住係啦，都係可以寫啲 cancer cells 啊，但係嗰啲 healthy 又冇事喎，幾好喎呢個 compound。係都係佢哋都有pungent smell 啦。呢同埋睇資料咧，佢哋咧其實唔係store 喺裏邊先嘅喎，啲 onion 其實佢哋係 freshly prepare 嘅喎，係啊，即係話當我哋咧可能切洋葱啦，for example，一切咗出嚟咧，即係可能破壞咗佢哋嗰個structure 之後咧，咁啲可能呢啲 chemical 咧就會產生喎，即係 through 啲 enzyme 啦，係啦，咁啊即係有機會遇到啲 enzyme，佢哋咧就會產生呢啲 product 出嚟喎，其實呢啲係 product 嚟喎，即係之前喺 chemical 喺個 oil 未存在嘅喎，係啦，一揭咗出嚟先至產生出嚟喎呢啲嚇，同埋有 pungent smell 啦，我哋會聞到佢哋啦，係啦，咁我哋就介紹多啲呢方面嘅formation，好。我睇個 Allicin 點形成啊？係啦，當咩啊嘛，做個 cutting 之後咧，係啦，佢就會產生出嚟啊嘛，呢個chemical 啦。我哋睇下點樣整先。嗱，首先一開始咧就係呢個啦，係啦Allicin 咁啊嚇，咁佢咧就係啦喺未做 cutting 佢已經有㗎啦喺個洋葱裏邊。不過知道咧呢隻 molecule 咧應該係come from cysteine 喎，呢個 amino acid 喎，即係產生出嚟嘅喎。我睇下邊一 part 係屬於 cysteine 先喺個 molecule。嗱呢度啦，呢 part 係 cysteine 嚟嘅，actually cysteine 即係 CYS 啊，呢個 CYS cysteine 啊，cysteine，OK。咁咧佢本身 H 噶嘛，有本身呢個 cysteine，即係一個file group 咁咯，file group。咁即係可能做一啲transformation 啦，做啲 steps 啦，係啦，就將呢個咩啊，嗱用啲顏色先啊，係啦，就將呢個Ali group 啦，係啦，三個 carbon 都黐咗上先，
最後一 step 咧係睇資料應該係做個 oxidation 嘅，即係個 O 呢度啦，就黐埋上去啦，就變咗個 S oxide 咁啦，就形成呢個aldehyd 咁啦aldehyd。好啦，跟住咧當你做 cutting 咯係咪啊？即係好似呢度啦，呢個 diagram 呢個 picture 啦，係啦，即係攞把刀切開啦，切開咗咧，咁咪嗰啲 tissue 就爛咗啦嚇 broken 啲 tissue， 可能就有機會俾呢啲substrate 啦，呢個aldehyd 咧，同埋一個 enzyme 啦，係啦，呢個 enzyme 啦。係啦，咁啊相遇啦，可能產生啲 reaction 喎，咁啊產生個 product 啦，係啊呢啲啦，呢啲 product 係啦，咁啊產生隻 acid 咧，acid 咧就係啦，呢個 acid 咧就再做多個dehydration 啦，係啦，兩個形成好似 condensation 咁啦，黐埋一嚿啦，係啦，咁啊變咗呢個係allicin 啦，係啦，咁啊即係我哋會聞到啲味啦，係啦，雖然係 liquid state 嚟㗎，睇到但係只係 liquid state，因為都幾 volatile 啊嘛。都幾 non-polar 嘅呢隻allicin啦，咁所以會聞到啲味啦，呢個chemical。哦，同埋有個大家都聽過啦，係咪啊？因為切洋葱咧會流有眼淚係咪啊？可能太刺啊，太刺隻眼啦。咁邊隻 chemical 係會有呢個effect 咧？哦，原來就係 another one 喎，就係呢個啦，係咯，就係呢個咯。呢隻 chemical 咧原來咧更加 volatile 㗎，咁可能咧就會刺激到啲眼睛啊，咁啊有呢個眼淚就流咗出嚟啦，係啦，俾佢係啦irritant 啦，OK，我睇下呢個 process，原來 come from 呢度喎，又用翻第二隻顏色先，係啦，即係呢個啦，用呢個，係啦，睇資料就係經過 another enzyme 啦。係啦，就形成呢個molecule 喎，係啦，先propane thiol 喎，S oxide 喎，呢個 chemical 呢個 naming 幾 interesting 喎，不如睇睇呢個 naming。嗱，佢特別呢度啦，呢 part 啦，thiol 喎，係啦 ，N oxide 都幾 interesting 呢 part 啊，我哋睇下先。嗱，如果 Al 即係咩？大家記得 Al 即係 aldehyde 啦，我哋睇翻 aldehyde 個本身個 structure 先 aldehyde 咁噶嘛 ，aldehyde 係咩啊？呢個係O 啊嘛係嘛？呢個 carbon 啦係啦 carbon，呢個 H 嚟噶嘛係咪先？嗱呢個 L 就係啦啊，嗱呢個 R 啦嚇。如果 file 呢個又唔係 file 呢個係 file AL 喎，係啦，即係咩意思咧？用第二顏色先有。係啦，即係嗰個咩？個 oxygen 係咪啊？就 replaced by sulfur 啊嘛，係啦 ，in this aldehyde group。嗱呢個 S 嚟㗎，邊 S 啊？邊 S 啊？呢度係 S 嚟㗎，就唔係 O 啦。係啦，跟住再加個喺呢度係咪啊？喺 S 嗰度再加個 O 喎，再加個 O 上去喎，即係可能咁咯。係啦，即係好似呢度咁啦，即係變咗 minus 同埋 positive charge 啦，即係一個 dative bond 咁咯。係啦，就形成呢個product 啦。咁仲有前邊咧先喎，係啦，因為呢度 double bond 嘛，所以佢又有個geometrical isomer 啦。係啦，可能呢度係兩邊係 on the same side 啦。咁所以喺個先嗰個configuration 啦，係啦 ，another one 係 anti 啊嘛，係啦，呢個係先咯，係啦。咁就係由於靠呢個 molecule 咧都幾 volatile 啦，就係啦刺激到我哋啲眼睛啦，係啦，咁會流眼淚啦，係啦。好，我哋繼續啊。好，跟住睇下點樣形成另外一隻啦，organosulfur compound 嗰個大 alien trisulfide 啊嘛，我哋睇下先。好，首先starting from 呢個the first one 先啦，係啦，allicin 啦，係啦，即係已經形成咗啦嘛，即係當佢open 咗係咪啊？cutting 咗做一個 cutting 啦，個onium 啦，咁啊產生咗嘛，利用 enzyme 產生呢個allicin 啦，咁然後咧再有啲further reaction 喎，可以整埋嗰個 another one 喎，係啦，原來應該呢個acidification 先，即係呢度啦。可能係 proton 嚟咗個SO group 咯，係啦嗱，之前咧佢有時咧佢會有個S double O 啦，或者 S single bond O，其實一樣，因為做 resonance 啦，即係咁樣啦，即係可能係咁啦。
可能有個resonance 啦，係啦，即係個 S 咧就係呢個 O mask 噶嘛 ，O mask 呢個 plus 嚟噶嘛，即係可能咁樣嘅，即係有個resonance 啦，佢有時會 show double bond，有時會 show single bond，其實一樣嘅啫，因為 due to 個 resonance。咁跟住咧就做 protonation 啦，可能用個O 嘅 lone pair 啦，係啦，去 proton 嚟咗呢個O 先，咁所以令到呢個SO group 係 more polar 啦，咁所以就會withdraw electrons 啦，係啦呢度，咁所以令到呢個收法咧更加咩delta positive 啦，係啦 delta positive charge 啦，係啦，咁吸引啲可能自己做一個 nucleophile，即係呢個啦，係啦 this one 啦，係上 nucleophile 用個 lone pair 啦，又係用個 lone pair 啦，係 attack 呢個其實即係睇呢個啦，即係呢個係啦，睇呢個，咁佢咧就會 break 個 bond 嘅喎，即係 break 呢個 bond，break down SS bond 喎，SS bond 似乎易 break 喎，SS bond 係啦，咁啊就分開咗啦呢 part 係啦，分開咗，呢 part 分開咗啦呢 part，即係呢度啦，即係 H 呢度啦，係啦 as 一個OH group 啦，係啦，咁啊呢度咧就黐住啦，係啦呢度就黐實咗啦，係啦，咁啊再做多個 hydrolysis 啦，呢度 hydrolysis。又係 break down another SS bond 啦，係啦 SS bond，係啦，咁就變咗一個大收塊喎。首先係一個大 arlene 大收塊，咁其實再用呢個大收塊咧，係啦，即係好似呢個啫嘛，即係用第一顏色先，即係好似係啦，即係呢度再參與，即係好似咁啦，又做一個 nucleophile 啦，又去 attack 係咪 attack another one 啦，即係 protonated 嗰個 form 啦。咁啊，即係即係黐到個 S 上去啦，係啦，就變咗 tri 收塊啦。我相信咁做啦，即係做多次啦 ，repeat 啦，係啦，咁啊形成咗呢啲product 啦。好，我想睇第一個咯喎，係啦，要 Allison 啦，係啦，睇下咩health advantage 係啦。我原來咧嗱睇個 diagram，呢個 molecule 啦。原來咧唔係淨係 come from onion 喎。即係嗰啲加力都有喎，都有呢隻molecule 喎，呢啲咁嘅organelle sulfur 啦，係啦 compound 啦。我咁睇呢個圖咧，就佢會咧原來似乎係佢會可以能夠咩activate 啦，可能 activate 啦，呢啲 gene 咧係嘛，呢啲咁嘅gene咧係啦，咁睇資料呢啲咁嘅 gene 咧應該係 for 嗰啲叫咩tumor susceptible gene 嚟喎。即係有啲 gene 咧可以去抑制嗰啲tumor 喎，呢啲咁嘅好似我相信有啲 mRNA 嗰啲 gene 啦，係啦，咁所以嗱見到 inhibit 咗佢啦，inhibit 咗啦，係啦，呢 part 應該係睇資料應該係嗰啲growth factor 嚟嘅喎，咁即係個 growth 就俾佢 inhibit 咗啦，係啦，但係呢個我相信係啲 mRNA 嗰啲 gene 嗰啲咯，係啦，咁啊即係個 growth 就冇就 inhibit 咗啦，係啦，所以呢啲即係個 cell growth 可能嗰啲 cancer 都會俾佢inhibit 咗啦，嗰啲 development 係啦，咁即係有益啦，係咪先？呢啲咁嘅Allison 啦，好，我哋睇第二組，好睇第二隻 molecule 咯Fiston 啦，係啦，睇個 molecule 點樣可以幫我哋個 body 先，睇下 diagram，睇個 molecule 啦，係啦，都係啲polyphenol 啦。咁咧，然後睇個圖咧，佢咧就話可以降低係嘛？可以降低個 level of 呢個叫 PP38喎。咁睇資料啲咁嘅PP38咧係啲stress factor 嚟嘅喎，即係唔好㗎，呢啲 factor 唔好嘅，係啦，即係 under stress 咧睇資料話咧應該係 due to 嗰啲咩free radicals 啦，即係嗰啲叫咩ROS 啦，係啦 reactive oxygen species 啦，係啦，如果個 stress 大咧，呢啲 radical 就多㗎嘛。係啦，咁咧就會增加呢啲stress factor 啦，咁咧就會從而咧就會initiate 啦，係啦 activate 呢啲有啲 NF-κB 嗰啲factor 啦，啲transcription factor 啦，咁啊就會係咪啊？咁就會有機會 develop 啲 cancer 啊嘛，係咪啊？啲 cancer 係啦，from 呢啲 NF-κB 啦，
咁而家呢隻 Fiston 咧係啦，似乎咧我相信咧佢可以做一個 antioxidant 啦，係啦，可以 remove 係咪可以嗱用第二顏色先，係啦，即係可以 remove 呢個radicals 啦，係啦，降低啦呢個 level 啦，咁啊從而可以係啦，可以降低呢個PP38呢啲stress 嘅 factor 啦，係啦，咁所以就可以inhibit 啦，係啦 inhibit 啊呢啲咁嘅即係NF-κB 啦，係啦 inhibit，咁所以就少咗機會啦，產生一啲 cancer 啦 cancer development，呢甚至可能可以inhibit 呢啲migration 喎，即係嗰啲可能癌細胞啦，嗰啲擴散嗰啲問題喎，可以降低佢哋啦，都幾好喎嚇呢隻antioxidant，好睇第三隻啦，好睇就咪第三個咯喎，係啦，呢個叫做咩啊？大阿尼啊嘛，係啦，trisulfide啦，係啦，喺洋葱有啊嘛，係啦，睇下呢個 molecule 先，佢點樣幫我哋個 body 啦，係啦，例如可以殺死啲cancer cells 喎，似乎佢經過有幾個 pathway 都可以做到呢個 action，我哋睇下先啊，睇中間先，呢個啦，呢個係個molecule 啦，總共而家有3個 sulfur 啦，trisulfide啦，咁啊兩邊都有啲 allyl groups 喺度啦，係啦。咁咧，我哋睇下咯喎，原來咧睇左手邊先啦，佢可以咁樣做喎，因為呢啲咁嘅sulfur啦，係啦，因為 lone pair 噶嘛都幾容易willing to donate 噶嘛，所以可以相信係一個 good ligand 嚟嘅，一個可以做一個multi-dentate ligand 啦，係 polydentate ligand 啦，咁啊 bind 佢啲 metal 啊嘛，可以做啲 metal binding 啦，係咯，可能 bind 佢啲嗰啲 metal 咧喺 enzyme 裏邊噶嘛，係咪啊？咁如果冇咗 metal 做個 enzyme 咪做唔到嘢啦，係啦，做唔到佢想做嘅工作啦，係啦，咁啊即係 bind 實咗啊嘛，俾啲sulfide啦，係啦，sulfide compound。又或者因為本身呢個 molecule 咧都幾 non-polar 噶嘛，咁係啦，可能咧又係啦，可能做一啲叫 hydrophobic 啦，即係 non-polar 同 non-polar 之間嘅一個 interaction 啦，可能喺啲 enzyme 裏邊 enzyme 可能有啲地方係啲比較 non-polar 嘅。咁可能咧就會依個咁嘅trisulfide啦，可能咧就咁 bind 入去咯，係啦，用啲hydrophobic interaction 啦，黐實佢，咁可能咧就阻住佢啦，做唔到嗰個activity 啦，係啦，即係阻住啲 substrate 啦，去到佢個 active site 度啦，俾佢 block 咗啦，係啦，又或者做啲 reaction 喎，係啦，即係可能經過啲file 啦，啲 file group 啦，可能喺啲cysteine啊，喺啲 protein 啦。嗰啲 amino acid 啦 cysteine 有啲 file group，咁可能做啲 reaction 喎，睇下呢個 reaction 先，嗱用第隻顏色啊，睇下先，係啦，好啊，for example 啦，呢個 file 啦，有個 lone pair 噶嘛，有個 sulfur 咁我就 attack 呢個 S 啦，就係 nucleophile 啦，咁啊 break down SS bond 相信都幾易 break 嘅呢啲 SS bond，係啦，咁啊所以咧就依邊就變咗 minus 啦，係啦，邊 minus。咁可能攞咗 H 呢度走啦，攞咗再 H 啦咁所以就變咗呢個啦。sorry 呢個係呢個嚟嘅，sorry 呢個係呢個係啦。咁另外一邊就係啦，另外一邊就黐咗上去就係啦，呢邊咧就係變咗呢個係啦，變咗呢個。OK，咁咧就係變咗呢個SSH 啦，係啦，呢個 molecule 啦。After this reaction 咧，咁可能有機會就俾啲 O2 啦，係啦，就做啲做 oxidation 喎，O2 咧。可以 oxidize 個 SH bond 喎，似乎SH bond 啦，即係掹走佢粒嘢床啦，就變咗 O2 就變咗 superoxide 喎。After this reduction，咁 SH bond 就變 H plus 啦就係冇咗啦。咁另外一邊就 S dot 啦，即係 radical 啦呢度 S dot。radical 同 radical 可能就黐埋啦，anyway 啦呢度係啦，即係 anyway 啦。咁呢度最緊要就產生呢啲 superoxide 喎，superoxide 即係啲 radical 啦。係啦，咁會增加啲ROS 啦，係啦，咁啊即係容易做啲 damaging 啦，裏邊嗰啲structure 嚟 DNA 啊咁啦，喺啲 cancer cells 度啦，係咁啊利用呢啲唔同嘅pathway 啦，係啦咁啊可能咧呢啲咁嘅trisulfide，咁啊係啦，咁啊有呢個能力啦去殺死啲係啦殺死啲cancer cells 啦。好啊，希望大家中意啲係啦呢啲onion 嘅呢啲 story 啦。OK，好，thank you，好，拜。